Ассаламу алейкум, құрметті шабандоздар. Менің сіздерге жақсы жаңалығым бар. Арнайы сіздер үшін шайнектер деп аталатын қосымша сабақ ұйымдастырып жатырмыз. Бұл сабақтан сіз не үйренесіз? Ең бірінші кезекте ноутбукпен жұмыс жасауды үйренесіз. Одан кейін интернеттің тиімді ресурстарын қолдануды, яғни ВКонтакте, Фейсбук, Инстаграм сынды әлеуметтік желімен жұмыс жасауды үйренесіз. Сату.кз, OLX.кз, Market.кз сияқты жарнама сайттармен жұмыс жасауды үйренесіз. Microsoft Office бағдарламасымен таныс боласыз. Жарнамалық баннер жасауды үйренетін боласыз. Әрине, бұл бағдарламада жоқ, арнайы сіздер үшін жасалып отқан бір күндік тегін сабақ. Сабақ уақыты қай жерде қалай болатынын мен чаттарда хабарлайтын боламын. Егер сіз жетілдіріп оқим десеңіз, 3 күндік бағдарламамыз бар. Әрине, ол жерде біз тереңдетіп оқытамыз. Әрбір қатысушыға сабақ соңында скринкаст беріледі. Скринкаст бұл әрбір сабақтың соңында арнайы программалармен жасақталған видео жазбалар. Сіз оны алдағы уақытта қайталап көріп, өз білімдеріңізді жетілдіре аласыз. Сонымен қатар, әрбір қатысушыға мен жеке 5-10 минут уақыт бөліп, трафик каналы ақтауға көмектесемін. Трафик каналы дегеніміз не? Әрбір кәсіптің өзінің тетігі болады, трафик каналы болады. Мүмкін біреу үшін YouTube-қа салынған тегін видео сабақтар, біреу үшін Instagram-дағы жұлдыздарға берілген жарнама, жай ғана посттар болуы мүмкін. Дәл осындай трафик каналдарын анықтап, жол көрсетуге тырысамын. Сабақтың қалай болатынын, қай уақытта болатынын, қай жерде болатынын мен чаттардан хабарлайтын боламын. Байланыста болыңыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Құрсау болыңыздар.